Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá dui lombor diriya añára awamele samai fori felaiyí. Amat awamele kiyasi hát kisim asé hoiyé dé, ín fori diya. Ere nam dikir, amol ki gorí zan dahár, misal dahár. Uggwá óilde ki? Feil mudare. Ki failam añára? Feil mudare. E mudare homora. Feile maruf. Lazem. Yáni feile maruf hoiyé dé, feile mazi óilok, feile mudare óilok, amar haze maruf óilok. Kintu feil hoiyé tin bák óilok, mazi, mudare, amar haze maruf. Amar ta maruf adde, feile maruf hoiyé dé no ya, feile maruf. Ín beggún maruf óibo dé ri. Ar uggwá ki hoiyé? Lazem hoiyé. Lazem mani feile lazimi asé, feile mutaaddi asé. Te lazimi adde mutaaddi, e lombor diya. Feile lazimi, feile mutaaddi. Feile lazimi hoóde zibá feil adde fail loi hotá fura ói giyói, mofule bi no lage dé híndilla feil asé. Híndilla feil lazimi hoó. Agor feile mutaaddi. Feil adde fail hotá fura óileyo, fura san no óiyo, ar uggwá lofzor tole muhtaj, íbare hoóde feile mutaaddi. Te yala feile mojhul. Hulasa, feil hín lazimi ók, mutaaddi ók. Feil íba maruf ók ya mojhul ók, hono hotá nai. Feil lazimi óilok goi, feile mutaaddi óilok goi, feile mojhul óilok goi, feile maruf óilok goi. Hotá hín dariya. Kintu feile mojhul mare ki no aiyé, ekkán homi asé dé ri. Feile maruf mare aiyé, feile lazimi mare mofule bi no aiyé. Feile lazimi mare ri, feile mutaaddi mare mofule bi aiyé dé. Háir hulasa, feile maruf lazim. Ziyán feil maruf óiye, lazim óiye. Híte ki goré dé? فاعل کو رفع دیتا ہے. Failor ki de? Rofa de. اور شے چیزوں کو نصب. Só kisimma cizoré zobor de. Hone feile maruf uggwá lazimi asé de íba iyá. Mutaddid aró goríbo, ami fisé hoiyum tóile. Ek lombor failor rofa de mesal ki diye? قام زيد. Kama yó feil lazimi, maruf ó, kama, mazi maruf siga. Zaid tíyaiye, kama feile Zaidunor ki diye? Fec diye. Feil lazimi diye kin rotte mara. Zaid tíyaiye hoiyé no ya, feil failor mana goijjé no. Gorí baade ki hoiyóre sual no foribo. Zaid tíyaiye re ki tíyaiye hoiyóre sual forer né no forer. Ín óilde feil lazimi. قام زيد. Illa mafule mutlak, شے چیزوں کو نصب دیتا ہے hoódde, só cizoré nosob dibo hoódde, uggwá ciz ki? Mafule mutlak. Mafule mutlakore nosob dibo. قمت قياما. E kum feile qiyamanore ki diye? Nosob diye. E mafule mutlak. Mafule mutlak diyan kin rod goijjum añára, feil loiyóre, masdar loiyóre ek mana ari. Kumtu mani tíyon, qiyaman mani tíyon. Tóile undu kumtu feil loi aiccé, hé feilor masdar gua ahérottú aiccé. E feilor masdar gua ahérottú aiyé dé óile híbare mafule mutlak hoó dé ri. Te قمت قياما, aññí cúndor gorí tíyaiyi en hoó dé. جلست جلوسا، هو جلس جلوسا، جلس جلوسا, illa خرج خروجا, illa ebarat dekí dóri añára ín mafule mutlak hoiyum. Toi feile maruf ziba lazim asé, mafule mutlakore yó nosob de. Toi kum feil, tu fail, qiyaman mafule mutlak. Hilla mafule fi, mafule fi de ki de bole? Nosob de. صمت يوم الجمعة, aññí ruza raikkí de jumar din. Ere sum feil ya, yauma, e mafule fi ibar ki de? Nosob de. Mafule fi diyan kin rod goijjum añára? E zorfe zaman, zorfe makan hoiyilam dé añára wa. E zorfe zaman adde, zorfe makan inde feilor baade aiyé dé óile hín beggún mafule fi añára. صمت يوم الجمعة, صمت يوما, صمت ليلا, illa صمت أسبوعا, hín foijjum añára. Zorfe zaman ók, zorfe makan ók. صمت اليوم, aññí aijja ruza raikkí. اليوم zorfe zaman no né? E nosob dibo. صمت يوم الجمعة. Sum feil, tu fail, yauma muzaf, jumati muzaf ilai, muzaf de muzaf ilai, mafule fi en goijjum. Hílla mafule lahu re yó nosob dibo. قمت إعانة, aññí tíyai de modot goríballa, lahu hítare. Te i'anatan ziba ki bone? Sobob bone. Sobob mani zoriya bone. Mani aññí ítare maijjí dé adob cíkaibálla. ضربته تأديبا. Aññí giyí dé hána háibálla. ذهبت أكلا. Mani giyódde yíanor ekkán sóbob, yíanor ekkán zoriya nái, kiyólla giyódde yían hoó diyódde. Yían mofúlul bihi ói giyé diya. Zalla giyós, mofúlul bihi ói giyé diya. Toi aññí maijjí dé ítare adob cíkaibálla. Toi maijjódde kiyólla? تأديبا, adob cíkaibálla. Tóile góillodde kiyólla? Hoódde saibálla. دخلت رؤية. Aññí góilli dé saibálla. Aññí góilli dé maribálla. دخلت ضربا. Tóile ziyánolla góillós, ziyánolla ham goijjós, híanoré hoóde mofúlul bihi. Hé etebare قمت feél, ت fail, إعانة mofúlul bihi. Te mofúlul bihire nosób diyé to قمت ye, إعانة hoiyé zobor diyé to. Hílla mofúle maáre yó zobor diyé de, feéle جاء البرد والجبات. E mofúle maá ibá. E جاء feéliya والجبات re zobor diyé, برد failore fes diyé. Hálore yó ki dibo? Zobor dibo, nosób dibo. جاءني زيد راكبا. Añár hañsé Zaid aiccé dé suwar óiyoré. Añár Ruáingga tamma suwar óiyoré, duñri duñriyoré, mane duñri duñri jariyon, duñri duñriyoré, hañdi hañdiyoré, باكيا, faní hái hái, شاربا, hána hái hái, آكلا, ba neri neri, نائما. Híndari. Híte fonná hoóde neri neri, fonná hoóde bóle neri neri, neriyoré, neri neri, hañdiyoré, hañdi hañdi. Hílla uddún hotá aiyé diya, iín hala. Mane failor halotor boyan gorí diri. Ya failor halotor boyan goríbo, ya mofúlor halotor boyan goríbo, ya fail mofúl tinó halotor boyan goríbo. E halotor boyan goré dé, híba hal iri. Tóile جاءني زيد, añár hañsé Zaid aiccé dé, راكبا, suwar óiyoré. جاءني أبي, ene añár hañsé añár baf aiccé dé, hoóde باكيا, hañdi hañdiyoré. Tará din illa illa mesal diyatte faijjum añára. Tóile جاء feél niya, nun wekaya mutakallim mofúle biya. Zaid mofúle fi hoiyé, mofúle bihi no hoiyé. زيد zibá asé fail niya, راكبا, te زيد ore zul hal hoó foribó, راكبا hal hoó foribó, zul hal edde hal mili fail óibo dé. Ei ekkán hoilam. Tamiz, tamizoré yó nosób dibo. طاب زيد نفسا, Zaid kúci óiye, نفسا, nofsor etebare. Tar hotá mare Zaid kúci óiye, kiyólla kúci óilo dite? نفسا. Hoó Zaid kúci óiye, kiyólla kúci óiye dite? نفسا. Hílla ri. Hílla فائزا, zitte de yíanolla kúci óiye de. Hílla ekka hotá hoó de, ibáre tomiz buli hoó. Tóile hulasa, feéle maruf zibá asé, zibá lazimi óile yó, failor rofa de, sówan cizore nosob de. Mofule mutlak, mofule fi, mofule lohu, mofule ma, hal, tomiz. Amattú feéle maruf uggwá mutaaddi asé diya, mutaaddi óile ekkán aró bec ó. Ekkán bec ki ó de? Mofule bihire yó nosob de, ore de sówanore dille. Óine? Mofule bihi uggwá baraiyóre háttuare nosob dibo hone? Feéle mutaaddi óile. Failor rofa dibo ne? Hát kisimma cizore nosob dibo. Mofule mutlak, mofule fi, mofule lohu, mofule ma, hal, tomiz, iín baade yó ar uggwá mofule bihi asé, mofule bihire nosob dibo. Toi feéle mutaaddiye fail rofa dibo, háttán cizore nosob dibo. Feéle lazimi de fañssán, sówanore di de. Feéle mutaaddi howánore dibo? Háttánore dibo. Misal, fail ko rofa, mofule bihi aur mazkura se chizon ko nasab deta hai. Fail rofa dibo, mofule bihi uggwá alok gori, ar zikir gora giyé de sówan ciz asé diya, híinore nosob dibo. Zaraba Zaidun Amron, Zaide maijje. Kiyóre maijje de hoiyé sual fuijjibo, feéle mutaaddi, hoó de Amrore, Amror mofule bihi. Ar uggwá asé feéle mujhul. Feéle mujhul ibá mutaaddittú feéle mujhul boni fare de. Feéle lazimittú no feéle mujhul boni no fare. Azan no fura jor. Tóile buzí faillám de, uggwá asé de feél mujhul. Feél mujhul hoó de ibáye naib failor rofa dibo, baki só cizore nosob dibo. Feéle mujhul asé de, mazi mujhul óigoi, muzari mujhul óigoi, ibár baade uggwá zibá, ibá hálake mofule bihi. Íbare feéle mojhul, íbare mofúle bihire ki hoó foré dé? Naibe fail hoó foré dé. Te íbar ham ki tóile feéle mojhulor? Naibe failore rofa dibo, fec dibo, baki sóuwa asínoré nosob dibo. Tóile baki tóile aró háttu aiccé deri, mofúle bihi foijjonto aiccé deri. E mofúle bihire naibe fail banaiba lagibó. E misal saiya, duriba Zaidun. Mara giyé Zaidore. Te mara hone háiye dé? Zaide háiye dé. Hone maijjé yián nái dé, fail thík nái dé. Tóile fail zaga mazé hone aiccé? Zaid mofúle bihi aiccé. E mofúle bihire yián ki hoóidde añára? Naibe fail hoóidde. Te mara giyé Zaidore, e mofúle naibe fail. Yaumal jumuati, jumar din, mofúle fiya. Zarban shadidan, toro gorí maijjé buli hoór, e mofúle mutoloka. Fi darihi, tar góror mazé. Amamal amiri, hoódde amiror muúntun, ibá zorf mofúle fi no óiye dé, zorfe makan. Ta'diban, adob dibálla, mofúle lahu óiye. Al khashbata, ki loiyóre, gas loi maijjé dé, mofúle ma óiye. Tóile yaumal juma, zarban shadidan, amamal amiri, ta'diban, khashbata ari, khashabiri, khashbata. Ín beggún nosob dito, duriba feéle, ine nosob de bóle, Zaidunor ki diye, naibe failor fec diye. Ek lombor furai de bóle aizo, hát kisimottún. Yá dui lombor aiccé. Isme fail, añára isme fail siyan no fori, failun, failani, failuna, illa zaribun, zaribani, zaribuna, mukrimun, mukrimani, mukrimuna, musarrifun, musarrifani, musarrifuna. Hílla aró isme fail siyan foijjonto mizanor mazé, e isme fail zin asé hín yó feéle maruf dóilla amol goribo. Feéle maruf ki óiye dé ehón? Feéle marufe failor rofa diye, mofúle bihi, mofúle mutlok, mofúle lahu, mofúle ma, hal, tomiz, ín beggúnor nosob diye. Yá yó isme fail siya uggúa asé dé mizanot, híte yó feéle maruf dóilla ham beggún goribo. Feéle lazime zilla goijjé, feéle mutaaddi zilla goijjé, zilla goribo dé re. Fail zodi lazimi ódde óile mofúle bihi no óibo dé re. Fail zodi mutaaddi ódde óile mofúle bihi óibo. Beggúnor nosob dibo, feéle maruf dóilla. Te isme fail, feéle maruf kamil kotá, feéle maruf dóilla amol goribo. Yáni ki Zaidun mubtada ya. Zaribun isme fail siga no. E zaribun ibá ye abuhu, ibá fail. Fail ki de rofa dibo, abu waw ari, asma sitta mukabbara. Amran mofúle bihi ya, ibá nosob diye. Ere mesal batta gori di, aró oinno mofúl nai né, mofúle mutlok, mofúle lahu, mofúle ma, hal, tomiz, ínoré nosob dibo. Te Zaidun mubtada, zaribun siba fel, abu muzaf, hudin muzaf ilai, muzaf hudin muzaf ilai fail, amr mofúle bihi. Isme mofúl, isme mofúle ki goribo? Feéle mojhul ka amal karta hai, feéle mojhul amol goribo. Feéle mojhul dile naibe fail rofa de, oinno sósodor nosob de, e isme mofúl siga yó hílla goribo. Te buza giyé isme mofúl haddór, feéle mojhulor dóilla amol goribo. Zaidun mubtada. Madrubun ibá ki óiye? Isme mofúl siga. E madrubun ibá ye abuhu naibe failor ki de fec diye. Fec ko? Asma sitta mukabbara, abu mar was di bari fec. Sifote mushabbah. Añára sifote mushabbah ódun fori añára elmo sigar mazé. Hasanun, khoshinun, odosun, ziamun, óiyore añára sifote mushabbah ódun elmo sigar mazé fori añára. Hín ki goré dé? Feéle lazimor dóilla amol goré dé. Feéle lazim ka amal karti hai. Añára ódun feéle lazimi no fori ehón, feéle maruf lazimi, híba ze ze ham goijjé, hílla ham hone goribo, sifote mushabbah ye goribo. Zaidun hasanun gulamuhu. Hasanun zibá sifote mushabbah. Ibá ye gulamuhu, gulamu hoiyóre gulamu ma ki de fec diye. Sifote mushabbah ye. Haddóilla, feéle lazimir dóilla. Masdar, añára masdar no fori, zarbun, masdar asé, ba mofúl, ba nasab ansur masdar, ba taf'ilor masdar, igun masdar ókkol asé, ikram, tasrif, taf'il, zarbun, baade khurujun, baade sharbun, baade fathatun, illa zedún niki masdar ókkol asé eriya, hín beggúne ham goribo kiyór dóil? Apne feél ka amal karta hai, nizor feélor dóilla ki goribo de? Ham goribo. Feéle ki goré de? Fail rofa de, mofúlore nosob de deri, itin goribo deri. Sai. A'jabani, añáre taajjub ma dhaille, zorbu Zaidin, Zaidor maraye, Amran hare, Amrore. Tere kene de, zorbu ibá ki masdar? Zorfu mosdore Zaidinor feñddi dó. Feñddi dó, zera no diyé. Amronnore mofule bihire zobor diyé, ibá háittiya. Hé. Tóile hulasa, mosdor zin asé ín, mosdoror baade ze lofz aibó goi, híba hámaká kosor óibo. Fail boni aileyó kosor óibo, moful boni aileyó kosor óibo, híyar baade uggúa asé de íbar ki di fare de, zahéron erab di fare de. Eén hoódde óile Zaidor mara Amrore, mane Zaidor mara gana Amrore. Amrore mara Zaide, hílla óile zorfu Amrin Zaidun fori aijjum añára. Mofulor age gorí. Zorfu Amrin Zaidun. Ó zibá mosdor loi baade aibó, fail aiyók, ya moful aiyók, zibá aibó, híba zer ói zaibói, muzaf ilair benar fore. Kintu híbar baade areggúa fail aiccé niki, rofa hísabe aibó. Híbar baade moful aiccé niki, nosob loi aibó. Ílla mamala ibá. Sássa hono fail fec óde noó re. Yián failam. Zorfu Zaidin Amron. Tóile 6 lombor óilde muzaf. E muzaf hoóde híte muzaf ilaire zer dibo. Muzaf ila ko jar deta hai. Gulamu Zaidin, Zaidor gulam. E gulam muzaf ne, Zaidin muzaf ilaiya. Zaidin zer hono diye, gulam muzaf diye. Ismo tam. Ago ismo tam asé bóle. Ismo tame tomiz ko nosob deta hai. Tomiz nosob de. Ismo tam hare hoó? Ín muúntu aiyóre beggún forai bóldua. Indi ritlun, añár hañsé hoóde eccér asé. Te ritlun hoiyóre tonwin agi diya, tonwin ibá ismo tama. Hotá fura ói giyé to. Añár hañsé eccér, eccér ki asé duru? Hoóde zaitan, tel asé diri. E zaitan ibá ki ar tomiza. Ibáre nosob hone diye, ismo tam diye. Ar ritlun hono tonwin diye no hoiyum. Ergua ismo tam mani ismo furafuri óiye, hotá furafuri óiye, yián diye dibo. Tóile hát kisim fai félai to. Amma tawal mani duwa asé duwa, ín hora. Ek lombor ibtida, cúruttu aiyón. Mani mubtada hóbor duno ko rofa diti hai. Ibtida hoóde yiáne mubtada hóbor dini uore fec dibo. Misal sai, Zaidun qaimun. Zaidun mubtada niya, qaimun hóbor. Zaidunor fec diye, qaimun fec hone diye de. Óde ebar to cúruttu asé yiáne re, Zaidun agottú hono lofz no aiyé de no. Hono lofz no aiyé to. Te no aile yián ebar to cúruttu asé yián hoó de ibtida mani cúru. E cúru hísabe dini fec ói giyé. Dini uore fec hone diye, ibtidai diye, mani bicí hono dekí nara. Tajarrud arekkán. Fele muzari ko rafa deta hai. Fele muzari ki de bole? Fec de. Hone? Tajarrud de. Tajarrud mani ki? Amel nasib no aile, amel jazm no aile, fele muzari ki ó? Zobor ó. Yadribu. Er cúruttu an lon asé ne? No aiyé. Te dibo mani biri. Te incállah Allah toufik dine yad goijjum. Inor mujmalon, ejmalon yad goijjum diya. In beggúnor tofsil saf gori uggúa uggúa beggún boyan gori aibo. Age añára inor yad gori félai dile añára honna uzu gori. Incállah Allah toufik dile cúru gorim de tofsilore.